Победу одержал Цыденов Мэргэн, Ага. Приглашаются Дьячковский Доржи, Саха-Якутия, Назарбуруев Алан, Шолсон. Приготовиться Балахоев Эрдэнэ, Даршон, Шохонов Ким, Курган. А на ковре победу одержал Согто Батоев, Забайкальский край.